Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa, mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, uli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibiri kang kung hindi ka mamomoto ng Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Hilikay mo kami ang sa mong mga namamatian, asin mga pagrugaring sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka na Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Ngunyan po, Sabado, misa antisipada para sa ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, offered by Maylin Dato, Mariel Lita and family, Martin Anaya and Olivia Marie Caime, Maria Lourdes Broncano, Silvino Noiles, Mendoza family, for special intention, for healing and fast recovery of Nancy Reyes, offered by Ed Reyes and family, for complete healing of Arlene Briones, offered by Angie Foilas, special intention by Silvino Noiles and Mendoza family, for the eternal repose of the following souls: Efren, dulot ni Eva Flores and family, death anniversary of Dulcissimo, dulot ni Mr. and Mrs. Donier Altavano, Antonio Sr., dulot ni Pat Baltasar, Manuel, Marife, Sixto, Celestina, Tomas, and Delma, dulot Cantan family, Sherry Ann Romeo, dulot ni Nelly Nunez, Conchita, dulot ni Cheryl Hernandez, Hisamin, dulot ni Joe Lorejo and family, Librada, Ronald Joseph, dulot Kangkano family, Manuel, Anilin, dulot kan Avion and Gimoros family, Eduardo, dulot ni Miss Estrella Balaguer and family, Eduardo, Herminia, Alfonso and Teresa, Efren and Anita, Jesus J., Erwin Rafael Jr., dulot kan Mendoza family, Jose Edwin, dulot kang Ramirez family. Ngunyan po na Domingo, Sunday of the Word of God, National Bible Sunday.
Ngunyan ikatulong Domingo kan ordinaryong panahon. Pinapagiromdom kita na sa kadikluman kan sa tuyang buhay, ang Diyos minalaog sa to daraan paglaom asin pangapudan kan pagkasararo asin pagmisyon. Inaalo kita ni Jesus na magsunod sa iya, asin magtiwala sa iyang mga plano. Buksan niya to an sa tuyang mga puso, tanganing magiyahan kita kan Diyos, matukduan, asin ginibuhan na mga dayupot na disipulos. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Sangarang kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katoninongan ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, taan sa mga kasalan, tangani magkaniko kitang selebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angheles sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mayroon man lagod sa to ang Diyos na makakaman, sin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pagmurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga katawong marayan mo. Inumaw ni ka, rinuryaw ni ka, sinasambali ka, pinapamurawi ni ka, pinapasalamatan ni ka, huli ka, nagula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos amang makakaman, kagurang na aking buktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka na Diyos, aking ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Iraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ako sa mong pagkimahera, ika na nagtutukaw sa totoo ka naman, kahit haki kami. Tahi kasanan, banali kasanan, kagurang
ka, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, Diyos na makakaman sagod paman, pasunudan sa imong pasunudan sa mong mga gawi sa imong karahayan, tanganing sangaran ka na mamutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marahay, uli kay Kristo kagurangdan niya mo sa imong aki, kay babang naubuhay sinagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, nagtataram si Propeta Isaías sa mga tawong nasasakitan sa buhay. Nangako siya na ang Diyos madatong sa inda, asin na haleon gabos na kadipisilan. Tatapuson kang kagurangnan, ang kagabatan kang buhay, asin tatawan giraray nin kaugmahan. Ang Diyos nagtataonin liwanag sa satong mga buhay. Mateon yato ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mayo nin paagi para sa inda tanganing makadulag sa panahon na ini nin kasakitan. Andaga kan mga tribo ni Zabulon asin ni Neptali, nakaidto daga nin kasusupgan, iyo ang nagdadaraning kaumawan sa rehiyon na ini. Magpuon sa dagat nin Mediteraneo, pasiring sa sirangan. Sa daga, sa ibong kang salog nin Jordan, asin maski sa Galilea mismo, na pinag-iirokan kan mga dayuhan. Nakahiling nin dakulang liwanag, ang mga tawong naglakaw sa kadikluman. Ang mga nag-iirok sa daga nin mahibog na kadikluman, naliliwanagan na ngunyan. Tinauan mo sinda nin dakulang kaugmahan kagurangnan. Pinaugma mo sinda, naugma sinda sa imong ginigibo. Siring na nauugma ang mga tawo kung sinda nag-aani o kung sinda naghihiras kan mga sinamsam. Huli ta sa imo binari ang sakal na nakakapagabat sa inda, asin ang sugkod na ipinapakol sa indang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-api asin nandaya sa imong banwaan. Siring na dinaog mo kaidto anukbo nin Midian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang sakuyang kagurangnan, sakuyang ilaw, asin sakuyang kaligtasan. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matatakutan. An kagurangnan iyo ang pailihanin sakong bukay. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Saro sana ang hinahagad ko sa kagurangnan. Saro sa ng bagay ang sakong minamawot, na ako mag-erok sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sakong bukay, na mahiling ko ang kagayonan nin kagurangnan, asin magpamiibi sa saiyang pinag-eerokan. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Minatubod akong mahihiling ko ang pagkamarahayo ning kagurangnan, sa daga nin mga nabubuhay. Magsarig sa kagurangnan, magmaisog, pakusugon ang puso. Magsarig sa kagurangnan. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, madadangog ta
na nagtaram si San Pablo sa komunidad na iwasan ang pagkabaranga asin magkasararo ki Kristo. Pinapagirumdum niya sinda na ang pagsunod bako sa manlain-lain na lider kundi sa sarong Diyos sana. Tinutukduan kita na mas importante ang mensahe ni Kristo kisa sa opinyon kan mga tawo. Manungod sa pagkasararo sa laog kan pamilya, parokya, asin kan bilog na simbahan. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa inad na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, sa ngaran ni Jesucristo, na sa tuong kagurangnan, nakikimaherak ako sa indo. Mga tugang na magkauruyon kamo, nganing dai kamo magkabaranga, magkasararo kamo sa isip, saka sa katuyuhan. Sinasabi ko ini, huli ta inusip sa ko, ka nagkapirang kaayon sa pamilya ni Chloe, na igwanin pag-iriwal dyan sa indo. Manlain-lain ang pinagsasabi kan lambang saro sa indo. May nagsasabing, ki Pablo ako, aniba, ki Apollos ako, aniba, ki Pedro ako. Dangan an iba naman nagsasabing, ki Kristo ako. Ta daw baranga si Kristo. Si Pablo, daw ang nagadan sa krus para sa indo. Binunyagan daw kamo sa ngaran ni Pablo. Daiya ko sinugo ni Kristo, tanganing magbunyag, kundi maghulit kan maray na bareta. Asin maghulit, bakong sa tataramonin mga madudunong na tao, tatibaad, mahalianin halaga, ang kapangyarihan kan kagadanan ni Kristo sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mating dugpo ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan managog ni Jesus na si Juan nabibilanggo, nagduman siya sa Galilea, nagali siya sa Nazaret asin nag-erok sa Capernaum. An banwa na ini nasa tampi kan danaw ning Galilea, sa teritoryo nin Zabulon asin Neptali. Uli kay ni nautoban sinabi ni Propeta Isaías, daga nin Zabulon asin daga ni Neptali. Inaagihan pasiring sa dagat sa ibong kan Jordan, Galilea kan mga pagano. Ang mga nag-eerok sa kadikluman, makakailing dakulang ilaw, ang liwanag masirang sa mga nag-eerok sa madiklom na daga nin kagadanan. Pun kay ito nagulit na si Jesus, olay niya, magbakli na kamo, ulitaranina ang kahadean nin langit. Ka naglalakaw si Jesus sa baybayon kan danaw ning Galilea, nailing niya ang magtugang na parasira, si Simon, inaapod Pedro, asin si Andres. Nag-iit sa sindakan hikot sa tubig. Sinabihan niya sinda, sumunod kamo sa ko. Asin, gigibuon ko kamong parasira ni mga tao. Binayaan ninda tolos an sa indang mga hikot, asin nagsunod kay Jesus. Sa oro inutan, nahiling niya ang magtugang na Santiago asin Juan. Mga aki ni Zebedeo, nasa sakayan sinda kay sa indong ama, nagpapakarahay kan sa indang mga hikot. Inapod man sinda ni Jesus, binayaan ninda tulos ang sakayan, asin ang sa indang ama,
tanganing magsunod kay Jesus. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtukdo siya sa mga sinagoga, asin naghulit kan maray na bareta, dapit sa kahadian ni Diyos. Binulong niyan gabos na may helang, asin kamatean kan mga tao. Maray na bareta kan kagurangnan, Pagumaw sa imo, Kristo. maray na pon sa indugabos. An eno tababasahon, garo pamilyar na sa tuya, na dangog na ini, sa mga misa kan na ginaldo, simbang gabi, ninulit ay mananugod ini sa pagdatong kan para tubos, na nagliwanag sa kinaaban. Alagad ulit igwapanin mga saradit na pangyayari, after na namondag sa iso sa bilin, ngaon baga so paglapag o paglamag sa indak ni Hading Herodes, so gabos na namondag, 2 years below, nakaibahan, no? Kaya Santos o Niños Inocentes, kaibahan duman si San Juan Bautista. Because during that time, he was more or less 2 years old. Nagdurulag sa Ehipto. Kan magbalik, pinatanidan, na dahil magbalik sa Bethlehem o Belen. Kundi duman sa nabanggit na lugar sa ngunyan na first reading, no? Dagaanin sa Bulon asin Neptali. Na ang botsabihon, duman mapoon sa Jesus kan sa iyang ministeryo. Kaya, kung pigasabi na sarong liwanag ang nagsirang kan siya namundag sa bilin, ining liwanag na ini yung mangyari si Kristo na nag-ako na kan sa iyang ministeryo o misyon kan siya binunyagan kay Tupa duman sa salog kang Ordan, asin sa iyang pag-ako kang ministeryo nyaon so confirm kan Santo o Espiritu Santo sa paagi ng pagbaba sa forma nin salampati asin sutingog kan Ama. Uyan sa kong aking namumutan, imatean nindo siya. Enot na punto, sa itong pagorop-orop, ang simbahan sa ngunyan, 2,000 years ago, more or less, pinuunan o pinagtugdok ang simbahan kan sa itong kagurangnan sa Jesucristo, nagpili nin mga katabang niya, mga apostoles, asin sa mga piniling 12, saro so nag-traidor sa iya, kaya mayo na o kuta na 11 na sana alagad igwanin piniling magsalihid sa iya si Matayas. Baka man masyadong popular. So nagigirare na 12, no? Kaya ang simbahan kan na kinabibilangan ta, pigapod tang simbahan Katoliko, Romano, o Kristiyanong Katoliko, ini po nagtitrace sa iyang pinagmulan sa mga apostoles. Kaya piga-apod manan sa tong simbahan na apostolic. So, saro, apostolic, and banal, no? One Holy Catholic Apostolic Church. Nata po piga taong kunin doon, ini nulita ang kadakol na mga sekta ngunyan, no? Mga simbahan
maliban sa tong simbahan, they also claim this characteristic, no? Sindamang kuno hali sa apostles, Catholic man da sinda, sin kung ano-ano pa. Pero siguro dito man aramang bot sabihin kang Catholic, no? Bot sabihin po ang Catholic na nag-iimbitar kang gabos na tao. Bukas siya sa gabos na sabi nga ni may maray na buot. Not to destroy, not to malign, but to be of service. Yun po ba kaya ng pigasabi? Kaya ka naglalawag sa simbahan, na gusto mong makaserbisyo. Sa pagi kang serbisyong yan, nakikisumaraw ka sa misyon ni Kristo. Asin sa pakisumaraw sa misyon ni Kristo, nangyayari ang kaligtasan. Depende man sa tuya. Kung sa kaludukan nin buot, nin paglingkod, yaon po an sa imong pagbago, sa imong pagbakli. Kaya baga sabi ni Kristo, magbago na kamo, magbakli na kamo, tayaon ang kahadayaan ng langit. So this is the slogan kan pag-abot kan the reign of God o ang kahadayaan ng langit. Kaya siguro sa puntong ini, naaaraman ta daw na kung kita niyaon sa simbahan Katoliko, nakikisumaraw kita sa mga apostoles. Itong 12 na inapod ni Jesus na dadramatize na kung Kwaresma, kung minsan, yung mga apostol, pigbabadoan kay itong mga garo, mga sutana. Ang iba dyan, pag pigapot ko, di naman nila alam kung natata may mga pangaran sila kang apostle or disipulo, no? Maliban sa mahagad ng limos, siguro one of the days of Holy Week, panglimos simbahan, as in, dikit na pakisumaro, no? Dikit na karaunan, dikit na irinuman, no? So, yan ang partisipasyon ninda. Pero, so consciousness na ang simbahan tango yan, konektado sa inda, mayo po. Siguro, para sa tuya, bago naman importante. Pero kundi itong nagsabi kay yes, so two pairs of brothers, Peter and Andrew, James and John, sa pagona kay anindo, mabubuo ang simbahan. Kaya, ang kapinanagang simbahan, nagpupuon sa yes, na halos pareho man ang kahulugan kang amen, no? Pag nagkukumunyon baga, sabi kang padi, hawak ni Kristo, sa indo nag-amen. Nag-smile. Amen. Smile. Pero yan po yung hinahagad. Kasi sinasabi duman, nagtutubod ka na hawak ini ni Kristo na aakoon mo. Pag magsabi kang amen, iyo, nagtutubod ako. Kaya dapat ka mag-amen ka mo. As in, duman sa pangapodan na sa pagtubod kay Kristo, dahil nag-yes, nag-amen si mga disipulos, kita man, kan kita bunyagan, sisay man ang nag-amen para sa to, sa tong mga magurang, sa to yung mga godparents. Kaya, nung kumpilo naman kita ng pig-apot, nag-amin na naman kita o dai. Takunday ka mag-amin, sampadin ka kang obispo. No? So, ayan po ang sabihin na from time to time, kay Puhan, nag-aamin kita, nag-yes kita sa satuyang simbahan
Tayo bagay ni ang ginibo ni Mama Mary. Maria, pinili ka ni Diyos, namumutan ka, blessed among women, pero ikaw magiging ina kang paratubos. Ina ako mo ini? Sabi ni Mama Mary, yes, amen. Thy will be done, no? So, nakayo na pong ilingon na kung ang simbahan ngayon pigtutuya-tuya, bigla dait, nagkasaramba daki rebulto, nagpapanatiko sa indang mga prosesyon, kung ano-ano pa, napigahagi sa mga Katoliko, ano daw na pipilta na karugtong kita duman sa minukuna ni Kristo. 12 na nag-aramen sa panawagan ni Jesus, as in iniwanan sa indang mga pamilya, mga mahal sa buhay, sa indang mga dreams sa buhay. Bako man po bagang pangapodan sa to. Kang kita binunyagan kita, bako sa mga ngaranta na tinawag magurang, kundi sa ngaran ni Kristo, dinulit na masunod kita kay Kristo. Kaya kita pigaapod, Kristiyano. So let's forget our names. We should call ourselves Christians. Dinulita kita para sunod kay Kristo. Kaya bagaso, enot na lugar kung saan inaapod ang mga disipulong Kristiyano, kundi ako nasasala sa lugar na Antioch, duman po sinda inapod na Kristiyano. Not because they were sin following Christ, sagadana ka ito si Kristo, kundi na nagkakaminuruotan. Kaya so awito na kundi ako nagmamahal, sino ako? Bako ako Kristiyano. Tan Kristiyano, nagmamahal. So we see Christian, simbahan, nagmamahal. They are related, no? Tulong, tataramon na related. Siguro sa ikadawang mabasahon, ngayon ikadawang punto kang reflection, importante yun po na sa laog kang simbahan, as in sa luwas, yaon po ang pigaapod tang pagkasararo. Dakulo ng terms, as the years pass by, kadakol lang slogan ng simbahan, kung paano magkasararo. Ngunya naman, ano ang kaulugan kang pagkasararo? Ano ang slogan? Synodality. Diba? Sarabay na naglalakbay, sarabay na nagigiribo kung ano, bako po na nag-iirisnaban. O kaya nagpaparlangkawan, nagpapatribayan, no? Trying to beat each other, no? Siguro, magayon ay lingon na, bako mangkaroon sa pagpayabangan ang pagiging members ng simbahan. Ninulita, dahil man kita nagko-contest, no? Although sa kadakol kong yan, pigagarayatan naman ang mga contest kang sa lawas kang simbahan. Pero yung ang tangoon na, ano kung bilang member kang simbahan, sa pag-yes ko kay Kagurangnan, sa iyang mission, what is my relationship to my fellow Christian? Tayo ka naman nag-yes na solo, may kairiba ka. Tayo po minsan ang problema, kapwa mo na Kristiyano, you belong to the same parish, but you hate each other. Nabubuhay sa pagkukunwari. Pero kung masuporta kita kang simbahan, susuportan tang unity kang simbahan. Di ko man pigasabi na dahil na ilabas ang mali, kundi na kung kita mismo na mga membro nagsisiriltikan,
And that is what Saint Paul says. No? Ako ngaya si Apollo, ako ngaya kay Pedro, ako ngaya kay Pablo. Na para sa Roman sana ang naghulit sa to si Kristo. We all belong to Christ. We don't belong to any priest, to any bishop, to any pope, to any cardinal. We belong to only one Christ, to only one na nagdara sa to sa pagkamot kan Diyos. Kaya po, nagulunan ang mga sekta, na gusto nila magkaigwang individuality. Pero di po pwede sa Katoliko. Ang Katoliko, sabi ta, hierarchical. There is only one leader, and that is the Pope. Kung abot ta sa sarong leader na yan, we do not belong to the Catholic Church. Kung nagdadangog kita sa mga ibang leader, bako sa Santo Papa, di po kita maninigo sa simbahan. We do not talk of so many sub-commission, kung ano pa. Saro lang. Saro lang. Saro lang ang nag-uphold sa to. And the Pope we have now is the one that stands duman sa pinili ni Jesus, who is Peter. Si Peter, bako man si Jesus, ipaman. Si Jesus ang nagpundar kang simbahan, bako siya pareho kan Santo Papa. Ang Santo Papa, nagpapadagos na sana, can be inalat na mission ni Jesus, but they are not the same. Ikatulong punto, ang simbahan, bako lang po sa parokya, kundi niyaon po sa bilog na kinaban. The Lord wants us to see the church. Some parts of the world na pigasabit ang sacred places or spaces. Ano pang bot sabihin kay ni? Ang lugar na namugtakanta, kung saan kita nagpapangadji, nabubuhay, na-experience kan pagkamot, belongingness, ang sa tong harong, can also be our church, can also be our Catholic Church. Na dyan mismo, konkretamente, sinasabuhay ta ang paghulit, ang pagmisyon ni Jesus. Hindi naman kailangan na digdilang simbahan mismo, kundi the greater part of the times that we live, ang mga oras kang 24 hours, we are not inside the church. We are in our houses. Kaya dyan po ang greater need to bring the gospel. Ang iba nga, tinatakasan ng bahay. Ano nasa simbahan? Refuge. Kasi tumatakas ka sa sa mga bahay. Pero bako po iyan. Kundi idadarahon ta nga ni sa mga bahay ta, yung misyon, yung simbahan. Di man kay po na magduman ka sa Africa, duman ka sa ibang lugar outside the Philippines, ta mismong sa pigtatrabahuan mo, pigtutokdoan mo, where you practice your profession, that is your church. That is your place where you bring the love of Jesus. Extension pa ang simbahan. Kaya nga ni, kung sabihin taday kita nakasimbang Domingo, but you have made something. Nakatabang ka sa Magagadano, nakatabang ka sa Pulubi, whatever, whoever. Magkayo na po baka na pigdadara mo sa pagkamot ni Kristo. Di man pwedeng mag-guilty kung ano pa man, na dahi kang nakasimba, o dahi ka nakakumpisal, etc., etc. Tapos si Kristo baka nagsabi, anong malagang gibuhon dahil ngeta sa birthday, dahil nang ako magbulong, hayaan ko ngaya ining nagsasuffer kay 20 taon, sa iyang ngelang, iyon ang init sa pagkakataon, dahil ko pa kayo nibubulungon, nakulong po kayo ng mga araw ka na pagtubod.
Pero aputon, tanata nagdigdi si Kristo, bako bagang iligtas kita sa gabos na karamdaman ta, ki physical, emotional, financial, whatever. Pero po, sa mission na yan, dahil nakikisumaro kita sa iya, sabi, kita na sa mga bitis, kita sa mga kamot, ears, eyes, nose of Jesus. Kita ng moderno na nagdadara sa panahon ngayon. Today naman si Jesus. But all His parts are with us. Kaya kung inako taso, nakulang mission na ini, ang gabos tang buhay para po sa pagpalaganap kay ni. Kaya nasabi, banggit ko na, kung saan man kita nagtatrabaho, saan man kita, we spend the greater part of our hours, nyaon po ang necesidad kang pagdara kang misyon. Kaya siring na naglapigot so 12 apostoles, maringani po taday kita pinako sa krus, maringani po taday kita pinakong pabaliktad, because most of them, no, among the 12, kapos po sila naging martir. Pero hindi naman sinasabi na kamong nag-ako, bininjagan kay Kristo, lahat din kayo ipako. Siguro maruluwas na kita sa simbahan. Pero may mga equivalent po yan. Halimbawa, kunin sa imong aki, sutil, magpasensya kita. The way we become patient, nagpapasensya, ayan po ang krusta. An sa imong aking mayelang, day mo pawagbayaan. An sa imong agom na parabuyong, day mo pagadanon. O sisay pa man na nakagiba sa tong sala, ang mission tapatawadon siya, darawon siya kay Kristo. Tayon po mga konkretong paagi to become a disciple. Bako lang po nagnunubina, bako lang po nagpapangadji, nagsisindig ang kandila, nag-aapiap kang mga estatwa. Bako lang po yan ang ginagawa ng isang Kristiyano o follower ni Kristo. Itakulonon kita, 90 plus in the Philippines. Why can't we not bring the light of the gospel, sabay-sabay na iwanan ang katiwalian, ang corruption. We are so many in the Philippines. And yet, naluluno din tayo ng corruption. Nakita man sana ang nagwe-welcome sa buhay ta. Kung kabos kitang tinaguri ang Kristano, dahil po kita nagpabili ng boto ta, dahil ko tayo nangyari. So, who blames who? Lahat po tayo may bahid ng pagkakasala. Pero kung gusto tang maging liwanag kang kinakban, na iyo ang katuyuhan kang pagmisyon ni Kristo, lahat po ng kadiliman, iwasan. Lahat ng kasinungalingan, iwasan. Tayan po ang mga malapit sa kadiliman. But if we truly want to be a light, na sabi ni Jesus, we should be the light of the world and the salt of the earth. Simulan na po natin habang bago pa lang ang New Year. Baka natapos na naman ang 2026, di naman tayo nagbabago. Isayang lang naman ang sinasabing, magbakli, tayaon ng kahadian ng langit. Parang sawa na tayo. Parang those words do not ring anymore, no? Di ba? Manhid na. Pero kung dahil man kita nagiriro, ayaan taman sa ng hierarchical church, so padi, so kardinal, so obispo, mas marami po kamo na mga lay. Mas marami po. Kaya nga inaasahan ang maraming nag-ako kay Kristo. Sana po, ang importante din, ang pagpangadji sa lambang saro, iwasan na po ang pagparapuna, no? Pagparahusga.
tawara man na perpekto sa mundong ito. Kung meron po kitang nahiling na habo ta, just close your eyes and pray for that person. Tanganing day na po nagkakalat ang mga pagpansin na yan. Kaya ito bagang mga tinawag ni Jesus, bagang mga perfect. Ganon din tayo. We don't brag ourselves to be perfect. Takon perfecto na kita, dito na kaipuanan ng Ebanghelyo, ang mahal na Diyos. But because we still lack humility, we still lack the Spirit, no? Tanganing darahon kita sa mga habotang maduman, ipatuloy na po ang pagpangadji. Tanganing ang simbahan, padagos man na maging gabay sa kabos, pasiring sa kaligtasan. Magtindog na sa pagpayakan pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos, Amang makakamhan, kagibukan langit asing kandaga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesus Kristo, buktong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo kay Berhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaibakan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtarang sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kambuhay sa mahabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, ulit kay puhan na maghigos kita sa pagsabuhay kan pagtubod. Asin sa pagutob kan misyon kan kagurangnan, mamibi kita sa Ama para sa grasya asin kusog na makasimbag sa iyang pangapodan. Simbag niya to sa lambang kagadan, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, na inapod ni Jesus sa pagharubay kan sa iyang ebanghelyo, sa gabos, padagos na maging matinao sa pag-utob ninda, kan misyon na ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na hobenes, magtalubo sa pagpapahalaga kan marhay na bareta, asin maging pusuanon sa pagpalakop kang ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inapod na magsunod kay Kristo, dainanggad mapagal asin magluya ang buot, sa pagingowa para sa saindang pagbagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, warasan kan Diyos ning kusog ning kaumayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong Tanganing an satong mga gadan, magugma sa bangraw kan liwanag na daing kasagoran, ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga tugang niya to niyan sa mga evacuation centers, so di kan pagputokan mayon. Kasi iba pang mga pangapodan na mga nadidipisilan sa indang pagkabuhay. Buwadaan mahal na Diyos, sa pahikan sa tuyang mga pamibi,
magdulot sa inda nin comfort asin matibay na pagsarig sa iyang grasya. Mamibi kita, Kagurangnanin na nyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inapod mo kami mag-ayon sa gibonin pagtugdas kan sa imong kahadean. Dango ka kami na nagdudulot sa imo kan sa mong mga pangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios samang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibi kami, kagaying ako an sa mga atang, na sa pagpapabanal kay ni itugot mong maging nakakaligtas para sa mo, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay si minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamandadayng kasagkoran, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ning tao. Sa pagtios, pinara niyan sa mong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat. Hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na dayng kasagkoran, sapagkat pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol ng Hiles in Santos, nag-aawit kami kan himnon sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal na sindagan, ano kan sa imo, kamarawayan. Hosana sa kainasan, paladalan niladiki, sa ngaran at kagurangan. Hosana sa kagurangnan, ika nangadan banal, borabo din ka boss na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami, pabanala ka ng ambon, ngan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasulaiban sa God sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi sa pagkuayang mangkangkalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako ka mo kabuwas sa sin maginom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, kurangan ipinapamaneta niya mo, ang pagkabuhay mo liwag ipinapahayag sa tod na kaya kami nagrurumdam sa iyong pagagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong mga gurangnan, kining tinapay nin buhay, sing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo umaw mag-atubang sin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, kaya rumdama ka gurangnan, sa imong simbahan, nakalakop sa bilang kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo si Joel, sinkang kabos na klero, siring man giramduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapangadji, ginigirumdum sa misang ini, asin ang kabos na gadaan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami kabos, namimibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. Mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asing kabos na santos, sa kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahalian mo, pangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, an sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangon yan, asin tawagon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo,
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. So Kristo kagurang nani, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin ba pagkani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magturugang kay Kristo, magturugang sarong simbahan, magpatinawan ka mo kan tanda ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Mga tugang o yan sa lugaran ni Jesu Kristo, tinaong kapangyarihan, Santo Papa, tanganing magpadagos ang misyon na pinuunan niya. Kita man naman nagsusunod, mapanuman lugod kan Espiritu. Siya nagpapara kan makasaalan kang kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo.
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Diyos na makakama, namimibig kami, warasan sa mo na kaming nag-akaw kan sa imong grasya, nagtataong bagong buhay. Sa imong atang, danay kaming magmoraway. Uliki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna ang gabos. Announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Biblical Apostolate.
Anatipo niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 46,749 pesos and 35 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,479 pesos and 35 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,138 pesos para po ini sa Holy Childhood. Siring man, ngunya na aldaw, sagkod sa aga, magkakaigwa po nin pagbindisyon nin mga Biblia sa gabos na oras nin misa. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Duwang anonymous, 5,000 pesos. Mga anonymous, 2,600 pesos, 550 pesos. Apat na anonymous, 500 pesos. PHSC Family, 1,000 pesos. Bandolf Basilonia, 500 pesos. Diyos mabalos po. Kung may nagdara pong Bible, gusto nilang mapindisyonan, magpunta na lang po sa inutan with your Bible. Ito na po. Diyos na makakamhan, kagibukan langit sindaga, bindisyon ini mga Biblia, tanganing ini maging katabang sa indang pagpamibi, may sabuhayan sa imong mga tataramon sa pang-araw-aldaw nindang gawi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Sabayan. Sige na. Ilaag na po. Tinog na po kita sa huring bendisyon. Kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ito mga pumibi sa Nodas Tadeo, Birhen Maria, inangin kaligtasan, kamo sa inamang mahal sa buhay, bendisyonan, ampunon kan Diyos na makakaman sa ngarang kanama, Aki, Asin, Espiritu Santo, Amen. dinulutan ng banal na Eucharistia, lakaukit sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening, afternoon. Good afternoon, Father. Lakaw sa mga dalaning kinabang, si Jesus naroon sa mga katawhan, para yung haraniman, aluman ban